G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Leh ngaˬ hui gaˬ la ve Htaiˇ liˇ hpawˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hkiˬ kanˉ vawˆ paˍ teˇ hkiˬ le le le. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hoˉ te chehˇ ve teˇ hkiˬ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi gaˬ la ve hk'e k'o ngaˬ hui chaw chi ma ma gaˬ la tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve haꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e gaˬ la ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ hk'e awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve pa taw leh, te ve maˇ biˇ kuiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ hkawꞈ dawˇ iˉ hkiˇ daꞈ hkeh daꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ cawˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui laˬ ve dawˇ law kuiˬ chaw hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon le ngaˬ hui hkunˍ dawˆ ve pawehˇ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon teˇ hkiˬ le le gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ kaꞈ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hpaw pawehˇ maˇ te heˍ htaˇ le, hk'e k'o a muˬ ngaˬ hui kanˉ vawˆ paˍ yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tan yawˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui yawˇ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ tawˆ la leh, awˬ g'aˇ piˇ la ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan nawˬ hui awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a ma awˬ lawn ve k'oˆ k'o hk'awꞈ dawˆ iˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ ve paˍ htaˇ te leh sheh k'ai chehˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ shaˍ ca daꞈ Htaiˇ liˇ ve law paˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ geh teˇ hpu shaˍ te leh g'a ga chehˇ ve chaw Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ k'o chi teˇ mehˍ mehˍ le. G'aw iˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, g'aw iˍ daꞈ ve chaw hk'e a shu teˇ hkeh ve geh mvuh jaˇ k'o, oˇ ve a gaˇ ve mehˍ le. Oˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ chaw tawˇ maw hk'e k'oˆ ve hk'aw, oˇ mehˍ, taˇ g'aˇ shiˍ, taˇ g'aˇ shiˍ. Oˇ heuˆ ve, oˇ ngaˬ heuˆ ve, oˇ heuˆ ve. Hk'e ce ce maˇ te g'a hk'e yoˬ. Ngaˬ hui a peꞈ laˇ loˬ le hk'a neh. Oˇ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve. Oˇ heuˆ ve, iˉ g'aˇ iˉ g'aˇ. Oˇ a ca ca. Oˇ heuˆ ve, iˉ g'aˇ iˉ g'aˇ. Iˉ g'aˇ tiˉ cawˬ ve tiˉ k'oˆ leh iˉ g'aˇ. Oˇ g'aˇ oˇ g'aˇ. Awˬ hoˉ lo yoˬ mehˍ, k'awˇ g'aˇ, teˇ chi g'aˇ. Hkriꞈ chaw chaw hk'e leh, oˇ, bawˇ dehˇ ve hui mehˍ. Dehˇ ve chi bawˇ shiˍ ceh tiˉ puiˉ maˇ la le, k'awꞈ dawˆ puiˉ a ve law. Chi baˬ hehˇ ve, chi hk'e ve chaw k'o nawˇ hui kuiˬ heuˆ tuˬ ve chaw yoˬ le. Awˬ hoˉ ve le. Hk'a dehꞈ te ne, chi hk'e shiˍ ve le, hk'a dehꞈ te, hk'a dehꞈ te. Hk'aw chaw maˇ taˇ tehꞈ, hk'aw paˇ ceh tehꞈ, taˇ toˇ daꞈ e ceh, hk'aw shiˍ taˇ toˇ daꞈ e ceh. Hk'aw shiˍ teˇ kaꞈ teˇ maˬ tehꞈ e, teˇ kaꞈ teˇ maˬ tehꞈ e. Chi ma, suh ma, teˇ maˬ hiˉ maˬ. Hk'a yehˇ yehˇ te, hk'a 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 yehˇ te. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ hkeh shiˍ baˬ gaˇ naˆ dawˇ. awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ la ve hk'a peu-eˬ le, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn bon hkawˇ yaw gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui กรรมการ piˇ laˇ ve le,